ffordd i mi, mae da fi car, felly fi'n gallu gyrru mewn pryd bynnag fi eisiau. Fi newydd cyrraedd yr ysgol, a werthu, a da fi drama, ble fyddai'n gwneud cynhyrchiad o Macbeth. Na fel arfer o'r gwers 3 a 4, fyddai gyda gwers rydd, ond mae rhywun wedi dod mewn i siarad ni am brifysgol a diogelwch ar y wy. Dyma ni yn mynd ar i'r siop i prynu bwyd am amser cinio gyda'r gang. Hello guys, hello Miss Jenkins, gwirio, hello off the camera. Hello guys, amser cinio fan hyn, dwi'n snofi mwynhau, myself Miss Jenkins. Mae nawr yn gwers 90 a dwi'n mynd i... Pa gwers fi gyda? Marfa Corp. Felly fi newydd gorffen y dydd a dwi'n mynd adref nawr i mynd i ymarfer a gwneud bach fwy o waith ychwanegol.